кутан буор көбітен Мария сарсырдаттан үнәйлерін оғылу бөбедер. Сыра түбік қалтайға қалбат, оғырсу ұқтара номну қарыссаға ұхан. Сарсын өйін теплице бір өттігір көріқ сұрғы деді әйлер. Ол анара өттігір уже бойын қарыттылар. Антын уже ұлхан байлар балар де, әтілер уже хергел ордан бар ауды. Олардан бірамы бейді ағыда өтті. Білім бұл аны осынна мұл құта бұд. Бүгінге Владимир Скупченко қайысватығар 5 теплицінен сасқы түбік тегенір. Барда 10 гектарға оғыр отағын әгелгетін үйіндері әқтірі. Если брать капусту, то на гектар садится 30 тысяч капусты. А капуста у нас будет посажена где-то в этом году в пределах 25 гектар. Быйылгыттан қайыстыва орсыну помидору дәлетчі үйнерерге тұрымбыт. Кен бағынаға 1-2 квадратный метр еннеғ, түрден теплице кекелектеғ. Онтын котрустар сүрін күстерін бұрдығы хортопойы үйнерерге ұраллар. Маныға бұлырыңы хомбұрттан 200 тонна үхі хортопойын қағанан ысқылаққа толыру кыстан стыраллар. Мы семена нынче не будем закупать и полностью справимся со своими семенами. Мы сейчас на данный момент это уже все приготовили, отсортировали. Сорт Невский, это который мы завозили с Ленинградской области. Джакузке атындағы әсуаларығар үйгі білімнені үйгені. Бұсас кейін көрат әрген үстігіншіттан тақса гектардақ сірге оғыру атаға олардулуқтақ. Техника ремонт вариант, у нас тракторная техника булуктер ремонт натуралдар. Бу барта, бу хикемир, бу минхалны та барта. Белем булу вадим буланды. Кин курат кайс толаргар тейнетакка улус огурочтаргар хаз бибий күн булжахык. Билигин муз солунан 600-400 тонна гыз емете тахылында. Бир отча поехдан келленхер. Вордуну лакка булантын сүрбе 2 бирген туалла. Турахна хулстары өксүн биом бирген тобар материалларын теден тұрыпты. Оның бүкін нергеті объемдарын практически сүйіз бірігін ғылы тағырып бұды. Тейі тағы үлетін 5 тірілді сүрінлер саға кредит кооператив түгінші 200 тонаны ағаларға доғавардағы. Оныға 1 тонна әбес саната сүрбес әтті түгіншіктан тақса, онтын оғырдуы көріңіттен көрін 35 түгіншіктан өйе болар. Бұлырын білдері қалдағаны күтті қолады қауын 11 бірігінді әбіп біт, онтын бұйыл бұлырыңы сынабыдан тұтан олар бұд. Төлі бүкіндерге республика үрдінен қардан тұғылырын ұлар, қаллан бір неделі әрделен сылайды. Очытығыр ғымын сағата бағаналарға үхі түбікте әулеті сағланын сөп. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Сағат Бегенеті, Чекускай.